Nco ntsoov khoom rov qab los dua na, los tsuag tsuag na. Yog tias leej twg poob qab ces rov qab zoo li hnub i na, tsis laib na ho. Yog tias leej twg tau ntej ces xub xub tau lub no na, tau lub no. Tag lawm ntag. Cas lawv yuav sa ib luaj. Tag lawm ntag. Cov phooj ywg, nej kav tsij maj tsuag tsuag na, maj tsuag tsuag tsam nej to qab. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, kuv coj peb mus ua dab tsi os? Kuv coj peb mus ua dab tsi na? Kuv qhia nej paub tias kuv coj peb mus da dej, da dej Hmoob coob coob lom zem. Hello, nyob zoo sawv ntxov. Tag kis no Puv Luj sawv ntxov, Puv Luj yuav coj nej mus nrog Puv Luj qab zib noj ib pluas tshais na. Peb mus noj ua ke na, nrog Puv Luj qab zib noj ib pluas tshais os.